Ji̱n mi go̱o̱ri jɛ bi mi gɔaa lat. La ja go̱o̱ri ɣöö to bi rɔɔd wec rɛy kä ti jiäk. Go̱o̱r raan mi ci ben rɛy tekä, cikɛ mi ca ji̱ dap ci ku ji̱n ram mi di̱i̱t. La tin bi lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɣöö ji̱n bi mi jiääk mi ca la̱t ni wän bi kulɛ rialikä gɔaa. Ci bi go̱o̱r ɣöö bi no̱o̱ŋ ni mi jiääk mi ca päl. Ti na kɛ kua correct ni ŋuani, ci na ti kɛ to kua luɔ̱c ni kɛ thi̱n. Jɛn ku kɔn lɛ gui̱c ɛn tɛm wi̱ny muɔ̱ɔ̱n wun jɛn kɛ wä. Technology wun jɛn kɛ wä. Ciaŋ tëëk wun jɛn kɛ wä. Kä muɔ̱ɔ̱n jɛn kɛ wä. Ji̱ ram mi raan puɔ̱nyni mi ca i̱ ku cak. A ci wä ŋa̱c ciɛn kua̱ran. Deri jaŋ ni kä ŋuan wä kɛn kä mi jiäk. Deri, dee gua̱n wä nɛnɛ. Deri la̱th ni nhök nhiam. Deri ram mi guic i̱ wä ci mi jiäk la̱t deri nööŋ ni jɛ rɛy tëëk mi gɔaa. Ci dee go̱r deri mi jiäk deri la̱t. A wa ka̱m lo̱ckun Kuɔth. Ɛn ɣöö ban lɔcdan ka̱m Kuoth ɛ, a puɔ̱dan kɛ lɔcdan. Banɛ cieŋ jiäk kɔn dee raan der kɛ wä, der wä rɛy kä mi jiäk kɛ jɛ, banɛ kɛ woc. Ala lɔc mi ken i̱ luäŋ kɛ pua̱t nyin ku diaal bikɛ wä jiäkä. Pua̱t kɛnɛ lɔc. Pua̱t kɛ lɔc kɛ wä cɛ mi jiäk cɛ bi ŋa̱c. Kä cɛ bi la̱t. Ɛ mi jiäk ɛmɔ. A jɛn cual puɔ̱t luaac. Ji̱n mi ji̱n ŋuɛt. A kä ti kɛ lɔc mi gɔaa. Wa bi mi gɔaa ni ji̱n bi la̱t kä do̱r. Duŋni ɣöö ji̱n mi lɔcdu ɛ yäp yäp la pik kɛ mi kɛɛpi. I̱ ko̱o̱t dɔ̱ŋ lur rɔɔdɛ kɛ guic ɛ daan dee rɛy guic kɛ jɛ. Kä jɛn ɣöö run bɛ community du kiɛ bɛ ji̱ ya̱r bä dee rɛy go̱o̱r dee rɔɔd woc. Cɛ kɛ tap kɛ kɔaŋ kɛnɛ ko̱ri. Tɔ̱tɔ̱ ɛn ɣöö to bi raan rɔɔdɛ woc thi̱n bumɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛnɛ kualɛ cɔl i̱ addict. Mi cɛ ji̱ addicted kɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiääk wa ci jɛ mal a päli. Kɛ ji̱n ɔ tuɔɔk kɛ ji̱n. Mi ci tuɔɔk dee riɛ luäŋ kɛ päli di. Ɛ ji̱n lɔcdu kä ruaadu kɛ ci rɔɔdiɛn cɛ idem kɛ cäŋ ca ji̱ yɛn bä kä thiec ji̱n. I̱ koc bi rɔ woc thi̱n ci rɔ dem woc thi̱n mi kɛn lɔcdu kɛ nhiam kɛn i̱ kɔn luäŋ kɛ puɔ̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ canɛ jɛ go̱r nɛnɛ. Ɣöö banɛ lo̱c kɔn banɛ kɛ luäŋ kɛ puɔ̱n. Banɛ Kuoth ɛn daanɛ ci kɔn cak banɛ lät kɛ ti gɔw banɛ kulɛ lät kä nɛɛkɛ. Lät kɔn kɛ kä nɛɛkɛ ba kulɛ ciöl Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ bi mi ben a bɛ ji̱ a bi nɛn a bɛ kulɛ jiök jɛn ɛn nɔmɔ kuäl lätdä kä. Lät kɔn ɛ kä kɛ naath diaal kɔn ti jɛ cak. Ya tekɛ mal.